piji mene. Seta Bongo Sena Bihar Sena raisi kopilo le kedo itum aphan. Alangli klem un-e. Athema ilitum a-Karbi a-MLA lapen Garo ta lo inut. Alanglitum assembly along Direct Recruitment Act pu a-law alanglitum pepass det. Halabangso a-law along pilo kipu, Grade 4, peon, chowkidar, LD assistant, la kadokave, mondol, la kadokave anta, Grade 4, Grade 3 anta kangvaiji ke state commission atum, State Public Service Commission atumsi ingvaiji. A-law do hala, Direct Recruitment Act along. Lapen alanglitum pulo, bang pharo angbong pen Hill Tribes atum ke bang pho beji kelongdunji. La bang pho ke Karbi det pu kali. Hill Tribes do-olang ke ante. Along akaprek a-tribe ta doji. Ante Karbi ke inut ta longdun thudet ta thek. Alanglitum suri isi piji pulo. Kepiji ke bang akhei saiseji. Suri isi piji. Itum abang ke kelongdunji. Tribe atum suri isi pulote itum bang phokep si longdun chotji. Bang phokep longdun anta Karbi ta kali thudetji lang kadokave amat ke. Neli Karbi atum aphan pichot nangji pule pu kali. Pulote tribal atum aphan anke chihoman pi-et nangpo. Khilonjia Ohomia, Adivasi atum aphan ta pi nangpo. Athema latum duk o al. Mohet ta Ohomia atum vang. Dukpik alanglitum alongle ta ave dai. Ahem ta ave. Nangchethan. Son dopik Ohomia atum ta. Lapot latum aphan ta pelong nang. Lata. Athema aphrang masi latum ta dak kedolo. Aphrang masi kedo atum aphan. Hala law along ta ipu. 938 an kevang atum. 939 aphrang kevang atum aphan anke pedolong nang pusi alang vote ta papepi long nang pusi a-law along ketok do. Hala 1951 a-rules along. Lapot lake halaso ateng papeklem nang law ateng. Non alam abang ke la solar project kapavedet pen ajok development avedetpo pu bodi pu. Development solar project pen loksi klempo ma, company atum la project pen loksi development keklempo ma. Hala 30 development project ke, 30 development department ke pilo kechonghoipo ante. 30 development department do. People pilo chonghoi halatum klemkledetpo ma, non klemkledetlo, ahok alam lo. Konatsi agriculture atum kam keklem non nanglitum ketheklong. Kheti keklem akam, konatlo ketheklong. Inglong arit Karbi atum ke, inglong arit si kachiki. Athema ha mantulo ne ahut penta Karbi atum inglong arat atum ke inglong arit si kepanlo. Alanglitum inglong arit akheti keklem abang ke alanglitum agyan dolo theklo halatum. Ante kethek muchotji aphan inglong arit along alanglitum tractor pen papebai damdet, JCB pen papebai damdet pu klemkledet pi aponlo. Pu asonte bang klem un-oji le inglong arit ta klem un-oji le rong asor. Lapen alanglitum chojun longji le. Non pu pi aponlo klemkledet agriculture pen. Lang ave pu. Disama na, Disama abang kali pu. Dillai kedam atovar. La. Kopu mayong lapu jo la sidha atovar abang. Hapjan. Hapjan adathu. Longle. Hidi alongle arvi ar-e ta pangjai ha. Kheti klemkle. Disama anatthu ta pu thakthak. Along kaprek lason thakthak. Kopi apotlo pangjai ha, alanglitum rong asor pulo. Alanglitum kaselet apot kali. Seta lang avedet halatum. Ante irrigation pen lang pipedet pi apotlo. Hala ihui development akam kalilo ma. Development akam lo, lahelo development binong lo. Singhason along kedamji aphan tovar anta ave, motorcycle anta solai longle, pi apot la PWD pen klemkledet, development akam klemkledet pi apotlo. La ako solar project vang nangji ma hadak ta. La development project, development department thomkep do, latum ke doklip po mante. EM atum ta dore, halatum ingni phrong chot po mante. Solar project chovan nangji ma? Ha? Ai solar project chovanlo te pilo? Lake power department bodi. Power department ke Sixth Schedule, la itum council along ave lake. A EM ta pi longle lake. A CEM ta otdun longle lake. Bang ha state department si klemji lake. Lake council apot kali lake. Ajakong ta ave lake, ke haladak ke otdunji aphan. Power department abang ke ilitum aphrang pen ta Sixth Schedule kedo ahut pen ta ilitum aphan nangpipe pinlang. Nangpi nangji ahok lo. Nangpi nangji. Seta nangpipe. Lake nangpi nangji pu ke longji aphansi ilitum autonomous state kehangbomlo. Autonomous state longlo te power. Power pu rong aso ke chinine detji mene. Power pu ke la electricity aphan. Electric alo, electric arihing aphan si power pu pu. Electric pen keklem un aphan si power pu pu. Jakong pu pu la aphan si. Laso ajakong, electric pen ajakong abang ke itum council arideng avelang lake. State government lo si power minister arideng si do lake. Lasi, la do, power haladak si dokoklo, mesenlo pupelo netum ke APHLC atum ke. Non mata nangpi nangdet, nangpidet nangji pusi netum ke pulo. Lapen autonomous state ta lasi hangbomlo. Ante power longte la project, solar project longlote development doji pu bodi, sakori longji pu bodi. Hala Mikir Bamuni langmon yo. Nagaon district, Hayongthol pu adung. Hayongthol pu adung, Mikir Bamuni pu do. Hadak solar power selam-etlo, solar project selam-etlo. Karbi atum inut ta sakori long un-e hadak. Alongle ke chipinut laplo. Pi jame le hadak, pi apotlo pi un-edet. Inglong aso thangta long un-e, hala tebok terek kedo-an do ke. Karbi chot kalilo, anu apre kedo-an ta longle sakori hadak. Ante la solar project vansi long-o pu ma. Amtereng, hydel project, halata power lo halata. Halata Karbi atum bang an longdun. Chuhet ta kachebohong, hala pen ajo. Chebohong kir hadak. Alanglitum dormaha ta longle. Jarsovet ke bang krehini pulo ne pilo ne kelongdun, hadak kam choklemdun. Amat ajahak do mangha Tinsukia sap transfer la, kali mangala. Tangte solar project ke state minister, Assam minister si kelang kelangji. Ante development akam ke la council do kethan klem un-edet pu bonte. Lake, la solar project ke power department ke lake council along ave lake. Alanglitum thangta klem un-e, hala 30 department, thomkep a department do. PWD, agriculture, irrigation, soil conservation, forest, sericulture, pini ne dopik lang. PHE, pini ne dopik lang, medical, halai hui dopik lang. Halai hui ke ante, haladak sakori pinangne ma? Pinangne pulo bodi la non council atum pu. Lasi master aphan ta, master ta bang suri isi ra, bang pharo kethom ra, bang phlikep ra pho appointment lo, chu 2022 aningkan, haladak tribal atum aphan bang throkkep ra hini avelo pidun. Nang la council atum ke-un-e lo bodi la. Kopi apotlo ke-un-e, alanglitum Bongo Sena, Bihar Sena aphan kaphere, kali ma kalang. Bongo Sena, Bihar Sena atum si itum a council ke kachari non ke mathakrang nangne. Ilitum a political ajakong ke Bongo Sena, Bihar Sena atum arideng dam-etlo. Non ateng ante. Lasi laso ajakong kechelongji aphansi nelitum APHLC atum ningje bomlo. Nelitum chepangtang nangji, tribal atum an chelangpet nangji pu bomlo. Tribal atum an, Khilonjia Ohomia, Adivasi atum an chelangpet nangji pu nelitum pu bomlo lake. Lapen la kapachelangpetpedetji aphansi 1992 aningkan ta la banner organization pu lata Bongo Sena atumsi kejapon. Amat tribal kedo-an atum aphan ponla, halatum nathu, Karbi atum aphan an bilong, kivi. Non ta lason keviji aphan bor-ipiklo latum. Anke Karbi atum aphan bi longlo, Karbi kerem lo konat lo. Non Karbi atum komat a-tribal atum si kachinghon kedo. Ha? Itum ejat vetlo pu komat atum si kachipu non. Chipupe. Jok ta chipu ta ingtungte. Netum aphan pulo. Milan kedun. Milan anta kedunlo hala ADB a-conference along. Hadak anta dunlo. Netum chini, koson, netum angbong kachini atum do, kedun thek atum. Neli amat ta UNO along dunlo. Lake. Neliphan nangkejapon abang Mushahari akehai. Nangjaponlo, alangli ke batai kethom lo hadak kedun tang. Amat alangliphan sponsor det bang. Sponsor det, alangli to poisa khoros nangne. Bang UNO pensi poisa pidet. Neli ta non batai si hini dunlo, de neliphan nang sponsor ji lake. Son thakthaksi ilitum Bikram Hanse akehai aphan sponsor pondetlo bang. Alangli abatai batai le kedun kalilang. Seta hala Pranab Doley pu bang abatai batai lo kedun. Amat alangli si bang papo sponsor pondetlo lake. Netum aphan Naga pensi poisa cho-en pu bodi. Ha? Naga pen. I poisa Naga atum alongsi dochot ma. Di dak pen pete itum thangta klem un-e ma. Pu an ajir keding APHLC atum ningkan sirkep lo non keklembom. Naga pen poisa ke-er isi ta en-e pinlang non anta. Ako Nagaland pen la apot lok en itum Nagaland ta dam ta damde pinlang. Kapachobei lake. Netum aphan Naga atum pensi poisa en pulo. La BJP kachekrong atum, Congress kachekrong atum, hala Marwari atum pen poisa en-e ma? Bongo Sena atum pen poisa en-e ma? Bihar Sena atum pen poisa en-e ma? Contract halatum aphansi pilaplo bodi. Halatum pensi poisa ta ke-en thulo bodi la non itum a-council atum. Ha? Bongo Sena pen ke-en me, Bihar Sena pen ke-en me, Marwari pen ke-en me, Naga pen en nangne. Kopi apotlo? Ha? Lake Naga pen pachebohong nangpo aphan chotlo bodi. Netum en ta en namde anta. En nangji pu ta pupe. Netum. Latum ke en nangji pu ta pupe, en ta en namde. Latum kapachobei alam, netum arjulong. Laso Milan kedun apoisa Nagaland, Naga atum si nangpidun. Kotha. Nanglitum ta neli nangthanlo, non nelitum lason netum aphan nangpudun atum aphan. Nanglitum ta dunnon. Nanglitum aphan nang sponsor detji. Pranab Doley pen chingvai non ho bang nangpon detji. La chot kali, anut kaprek ta dolang kethek atum. Halatum bang nangpon detji. Seta Assamese tang ho keche atum ke ilitum aphan nangponpe lake. Ilitum aphan ake nangpejoi ponji, nangpethek ponji pu halatum mathathe. Lasi neliphan ta nangkejapon abang ta Mushahari Boro amonit. Ha UNO kedam. Meeting kedodun hadak. Neli meeting kedodun UNO along. Lapen non Bikram Hanse ta bang ADB a-conference ha Milan, ha Italy si kedodam. Pranab Doley si kepon. Komatne a-Sharma kali, komatne a-Chakraborty kali, komatne a-Chauhan kali. Bang papepondetlo, amethang khoros ta kali lata. Pa-sponsor pondetlo. Anke ako isi dothulang. T R Zeliang longle 3000 abigha, chiri 3000 sose dak Karbi Anglong cheraidet pulo. Nelitum APHLC aphan pilo lake pu nai akam kedo. Nelitum chini ta chini. A T R Zeliang aphan ta chetongte pinlang. Jongsi cheraidet ponte la EM revenue, land and revenue pi apotlo kelanglot. Ha? Nelitum alangliphan eviction nangji pu ta pupe, nelitum nangthanlo, a-record ave pu. A-record ave. Ha? Pite Naga atum longle kenam a-record ave. Ha. A-record ave ta ha. Hala Lot Mondol, ARO, ASO atum pilo kangdi phrong athe ante. Halatum helo land records keeper lo, hala de land records keeper halatum aphan kipu. Land records kebi atum lo halatum si. Halatum